Николай Фёдорович Катановтың адынаң Хакас хазна университетінің 25 чылын пайрам кибірлі асхан учёныйлар чӧбі. 19 июньда 1994 чылда Россия правительствозының чарадиинаң Хакас хазна университетін тӧстирдеңер чарадығ алылған. Аның пастағы ректоры, философия наукаларының докторы, профессор Валентин Кузьмин пу илбек киректі тӧстирге кӧп кӱс салған. Ағаа пу оой нимес туста ідӧк чахсы хабасхан профессор Степан Ултургашев. Иң пастап 80 чыл мының алнында ӱгретчілер институты тоғынып пастаан. Ағаа тӧстене хазна институты азылған, анаң университет тӧстелген. Пӱӱнгі кӱнде мында 10 муңа чағын студент ӱгренче. 1500 тоғынҷы паза ӱгретчі. Оларның санында 350 кандидат паза наука докторлары пар. ХГУ тӧстелгеннең 130 аймах кӧстегҷе тимнелген, 55 муң специалист мынаң сыххан. Ол санда имҷілер, ӱгретчілер, юристтер паза даа пасхазы. Сағамғы туста ол Россиядағы вузтарның аразында иң сағамғы наука ӱгредігліг кіннернің санына кірче. 25 чылға піс прайзы пілчебіс, я, пістің университет пу пістің регионда иң не ӧӧн, ниме, пӧзік ӱгредіг заведениезіне саналча. Аннаңар аның, ниме, чидіглері ідӧк улуғ. Ол син чылға университет аймах пасха специалисттер пістің регионға паза пасха даа пістің Россиядағы регионнарға тимнеп салған. Анзын піс ол салтарлар хоостыра кӧрчебіс. Пӱӱнгі кӱнде ол уғаа танығлығ пістің ӱгретчілерге, анаң даа пасха пістің, ниме, тоғынҷыларға. Туснаң халбин университет наа кӧстеглер азып одырча, чииттернең толдыра тоғынар оңдайлар кирче. Иң чапсых киректер санында хакас тілі учебниктерін тимнері. Олар федеральнай синдегі сынахтағны чахсы иртіп алчалар. Пір сӧснең, ХГУ-ның пӱӱнгі тоғызы пӧзік синде апарылча. Анзына улуғ хозым итчеткен улусты пу кӱн федеральнай синнең пасти аймах министерстволарның аарластығ пічіктерінең таныхтааннар. Андағ аарласха мындағы 400-че ӱгретчі паза тоғынҷы турысхан. Оларның санында филология наукаларының докторы, профессор Тамара Боргоякова. Пу пістің не университеттің сӧбіренің, ниме, пайрамы нимес, а пістің прай республикада прай чон ӧрінче, и сағынчам, пӱӱнгі кӱнде піс тирге чарирбыс, Хакасияның тархынында, тархыны чоғыл ХГУ чох. И ХГУ-ның позының ідӧк тархыны таңдағы кӱні Хакасия чох, хакас культура чох, чоғыл. ХГУ-ның 25 чыллығ пайрамның иирі уғаа пай программалығ ирткен. Пу кӱн чииттер хол узынаң итчең тоғыстарҷа мастер-класстар, пастағы полызығ пиргеннер, уғаа хынығ концерт ирткен. Пайрамнығ иир аймах ӧңніг фейерверкнең тоозылған.